Duwang drug personality arestado sa magkasuhay na anti-illegal drug operation sa Camarines Norte. Subot miyembro kan Gutierrez Drug Group sa Daet, saro sa mga naarestar. Si Jessica Calinog nakatuto. Arestado ang sarong drug personality makalihis madakop sa ikinasang buy-bust operation kan mga otoridad sa Barangay 5 Mercedes, Camarines Norte. Nakumpiskar sa suspetsyado ang nasa 0.4 grams kan pigtutubudang pinaalang na marijuana na nagkakantidad nin haros 2,000 pesos asin ang ginamit na buy-bust money. Sa ngunya nagtitinir na sa kustodiya kan mga otoridad ang sospek mantang pigpepreparar ang kasong isusunad kontra digdi. Tayo po ay nananawagan sa lahat ng residente ng bayan ng Mercedes na makialam sa lahat ng kontra-illegal na droga. Hinihikayat din natin ang ating mga kabataan, lalo na ang kabataang membro ng ating mga kabataan kontra droga at terorismo o angkay-edad na mas maging aktibo. Mientras tanto, nadakop man kan mga otoridad ang sarong miyembro kan Gutierrez Drug Group sa kinundusir na buy-bust operation sa Daet, Camarines Norte. Apuera sa pagiging miyembro kan nasambitan ng drug group, kabali man ang sospek sa Recalibrated Database on Illegal Drugs kan PNP. Nakumpiskar digdi ang haros sarong gramo kan pigtutubudang shabu na kinakarkulong nasa 5,500 ang kantidad. Mismong nasa barangay ay tapos pusong nagko-cooperate na rin sa amin, nagsusumbong, nagsasabi, nag-i-inform sa amin kapag may mga illegal na activities sa kanilang mga kabarangayan. Kaya mas maganda, mas masaya kami dito sa amin dahil lahat ng accomplishment ay nanggagaling mismo sa barangay. Sa ngunyan pigpepreparar na kan mga otoridad ang kasong isusunad kontra sa nasambitan ng sospetsyado. Ini si Jessica Calinog, Balitang Bicolandia.